За, мүнөө «Алтан сэргэ» гэжэ наада яагаад наададаг гээшэб, ёһо гуримтай танилсахамнай. Нэн түрүүн шэрээнэй дэг дунда иимэ алтан сэргэ табина. Энэ хадаа үхэрэй шагай. Тиигээд наадагшад адляар шагайгаа хубаалдаад, наадажа эхилнэ. Энэ алтан сэргэдээ гурба-гурбан шагайгаар шэдэлсэхэбди наадагшад. Иигээд шэдэхэдэмнай морин буухадань, иигээд морин буухадань, морин буухадань, энэ бууһан мориёо иигээд алтан сэргэдээ уянабди. «Алтан сэргэ» гэжэ наадая, наадая даа. Наадагшад мандаа хуу адляар таба-табан шагай хубаалдаабди. Нааданда гурбан шагаймнай ябаха. За, иигээд унахадаа нэгэшье морин унаагүй. Тиихэдэнь нэгэшье өөрынгөө шагайһаа мори эндэ табиха эрхэгүйб. Заабол энэ гурбан шагай соомнай нэгэниинь морин байха ёһотой. Үгы лэ. Үгы лэ. За, саашань. За, нэгэ шагай буугаа морин. Тиихэдэнь өөрынгөө тэрэ табан шагай сооһоо абаад, алтан сэргэдээ мориёо уяна. Мүнөө та ябахат. За, түрүүшын наадагшамнай бүхы шагайнуудаа алтан сэргэдээ уяа. Тиигээ хадаа шүүгөө.